Асылыш. 10-нчы бүлек. Шунан һуң мин күктән төшкән икенче кодрәтле фәрештәне күрдем. Ул болытка төрөнгәйне. Уның баш өстендә яйгыр һыҙылғайны. Йөҙө ҡояш кеүек, аяҡтары утлы бағана һымаҡ ине. Ҡулында бәләкәй асыҡ яҙыу төргәге бар. Ул уң аяғы менән диңгеҙгә, һул аяғы менән ергә баҫып, арыҫландыҡылай көслө тауыш менән ҡысҡырып ебәрҙе. Ул ҡысҡырғас, 7 күк күкрәү тауыш биреп, һөйләй башланылар. 7 күк күкрәү һөйләп туҡтағас, мин уларҙың һөйләүен яҙып алырға уйланым. Әммә күктән үҙемә өндәшкән тауыш ишеттем. 7 күк күкрәүенең нимәләр һөйләүен сер итеп һаҡла һәм яҙма. Диңгеҙҙә һәм ерҙә баҫып торған мин күргән фәрештә уң ҡулын күккә күтәрҙе лә, күкте һәм унда булған һәр нәмәне, ерҙе һәм унда булған һәр нәмәне, диңгеҙҙе һәм унда булған һәр нәмәне булдырған мәңге йәшәүсе менән ант итте. Тотҡарлау башҡа булмаясаҡ. 7-нсе фәрештә борғоһон ҡысҡыртырға әҙер булған мәлдә, Алла үҙ ҡулдарына, пәйғәмбәрҙәргә иғлан иткәнсә, уның сыры ғәмәлгә ашҡан булыр. Унан һуң мин күктән ишеткән тауыш миңә тағы былай тип өндәште. Бар, диңгеҙҙә һәм ерҙә торған фәрештәнең ҡулынан асылған яҙыу төргәген ал. Фәрештә янына килдем дә, уның миңә шул ҙур булмаған яҙыу төргәген биреүен һораным. Фәрештә миңә: Ал да уны аша. Ашҡаҙаныңа бик әсе булыр, әммә ауыҙыңда бал кеүек татлы булыр, тине. Мин фәрештәнең ҡулынан шул бәләкәй генә яҙыу төргәген алып ашаным. Ауыҙымда ул бал кеүек татлы ине. Әммә ашап бөтөүгә ашҡаҙаным әсетеп янды. Унан һуң миңә: Һин күп халыҡтар, милләттәр, телдәр һәм батшалар тураһында тағы пәйғәмбәрлек итергә тейешһең, тинеләр.